Damang dainang nenlonga di bagas tuata Yesus Kristus oras madihita salhutna salam sejahtera Tuhan totong masu jala mangaramoti salutna kangulutta di bagas tikion taparade roha dok pikirata lau tu mangin hatani Tuhan apa sadar rohata martanya kita moliati mah pasar ruanami tuho ali di bata jahuba didinggan di basam di asini roham na totong di lehom tu bagasan ulunami di bagasa tikut Tuhan mangidu hami tuho asa totong kodim parbadia madongani jala mangraja hami talumubi dinalahu tu mangin hatamok kami moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Damang dainang hatani di bata nasar tuhita di bagasan pesta Natal na parjolo di apala partikianon dienet mai sian buku epagilium di si Lukas bidu 2 mamukka mai sian nai 15 masoh mai sahatu ayat 20 odo hata ni Tuhan jala dinalawi akka suruh-surani sian nasida dopak gijang marsipaduh maka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan itu hita jadi hatok mana sida lau tu si gabe jupangsa si Maria do si Joseph do poso-posoi na pihak di panggagatani asa dung di ida di baritan nasida ma buah-buah nang dia tahun tu nasida taringok tu danaki jadi sudi na bigesa longang bidu siala na hinatahon yakka parmahani tu nasida ia si Maria di peok do hatai sudina jala di posor husor di bagasan rohana mula doa ke parmahani dipasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sudi na binigi jalani ida nasida songon naung dia tau ni tu nasida ido pajahonna dihita salut na kadamang do dainang nenolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus selamat Natal ma dihita salutna posrohan nami di bagasan tahun 2020 tuluon di pesta Natal na parjolo totu tabba akka lasni roha tabba akka basa-basa jalan narumikot tabba tugu haporsyaon maka porsyai Tuhani hurian enolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus somalna molo nunga jupang pesta Natal di bagasan haporsyaon nyala Kristen gudang do akasakap natapatuha akasakap talumobima di tahun 2024 nanang si jalahatta jala sakapi di bagasan posni roha doi na porsia do kita naik kototong do di bata madongani mangurupi jala manugu-nugu hita di tahun 2024 padongannya di bata di bagasa tahun 2020 tuluon tahap porsyai dumengga musepat dongani o jala basa-basa ni debata naik ko jalota di tahun 2024 hurian yang nonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus di bagasan hata ni Tuhan nasahat tuhita di apala partikianon sada barita las ni roha gudang sada barita las ni roha bolon na pinasaha ni suruh-suruan ni debata tuaka parmaha di balia jala dung di pasahat akka suruh-suruan ni debata barita taringotu hatu tubuh ni Yesus Kristus si paluai tuaka parmahani adong imas sada komitmen na luar biasa na dipatuduhon akka parmahan hobar tutur pu janita na sahat duhita dia pada partikan komitmen na
Di bagasan ayat 15 takas do disidokon jala dinalawi akka surusuruani sien nasida do pak gijang marsi padua ma akka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masao na pinabotohon di Tuhan itu kita. Ada sebuah keyakinan ketika mereka menerima kabar sukacita itu, maka mereka tidak hanya menerima, bahkan mereka mempercayai akan kabar sukacita itu, walaupun memang tidak ada kesaksian Alkitab yang mempersaksikan bahwa jauh-jauh sebelumnya para gembala sudah menerima kabar itu. Inilah pertama sekali para gembala akka parmahani majalu baritai dung di jalo nasida barita lasni rohai di parhatutu nasida di haporse nasida jala adong imas sebuah aksi. Ada sebuah aksi yang begitu luar biasa. Didok beta mahita, mereka langsung pergi. Mereka tidak menunggu berkumpul dulu. Mereka tidak menunggu alasan ini dan itu. Tetapi sebuah sikap yang mereka lakukan. Mereka langsung berangkat. Borak manasida, jala jupang nasida masih Maria do si Joseph. Do dana napek di panggagata. Di pat orang nasida do salhuna. Di pajojor nasida do taringot tu nampinasahat ni surusuruani taringot tu dak dana. Namar lapata gabi marjamita do nasida marhite-hite akabarita nang ginalo di nasida. Jala gabi marjamita do nasida marhite-hite nang takas do tutu jala tutu si tutu dana manang poso-poso manang debata na tubui di bara di pinahan. Mereka menyampaikan kepada semua orang, bahkan dikatakan dalam kebenaran firman Tuhan ini orang-orang yang mendengarkan itu juga keheranan. Kenapa keheranan? Karena belum ada pada saat itu sebuah peristiwa akan kelahiran seorang bayi yang begitu mengherankan, yang begitu menjadi titik fokus daripada segala sesuatu. Hanya kelahiran Yesus Kristus, jalan mabaritahon dan akapar pangkat mana akap pejabat, alai akapar mahan nadi Balia. Nah damang dena nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu ujahan nasahat tu hita dia pala partikyanon. Nama dok bahasa Indonesia segala bangsa memuji dan memuliakan Allah. Manang sudi bangsa memuji jala pasangat di bata. Buhado hita tutu di bagasan parmulota marhite-hite pesta Natal dia pala partikyanon memuji jala pasangat di bata. Nah parjolo sehali ikut tubuh ma akka puji-pujian di bagat roh aduk pikirata jala pasangan pun debata ketika terjadi perjumpaan atau secara sederhana yang pertama dikatakan kepada kita perjumpaan yang mengubah, perjumpaan daripada malaikat dengan gembala dan perjumpaan gembala dengan Yusuf, Maria dan Yesus mengubah segala sesuatunya. Secara khusus mengubah pandangan atau mengubah sebuah cerita yang begitu luar biasa. Cerita yang diubah bahwa Kristus itu telah datang ke dunia ini. Bahwa Kristus itu yang sudah dinubuatkan oleh perjanjian lama akhirnya digenapi. Maka cerita yang disampaikan di dalam kitab perjanjian lama tidak hanya sebatas cerita semata, tapi pembuktian itu benar-benar nyata. Marhite Yesus Kristus. Gad adong do hamu baong. Dum pajupang akka parmahani. Do surusuruani pajupang musenasi da nagi.
lamar si gorgor maha porsel dinasida. Maka ini menjadi sebuah ajakan yang begitu luar biasa. Di Tokyo tuh hita ganuk marsada sada. Bohado tutu amanginang di bagasan pesta Natal di tahun 2022. Nunga pajumpa kita dok debata di bagasan kapar mulut. Apakah kita bertemu dengan Yesus yang lahir itu? Jangan-jangan gudang do hita memes tahun Natal di bagasan kapar nguluon. Alidang pajupang dok debata. Nata Jepangnya. Nata Jepangi aka seragam di ina nama hilok-kilok. Nata Jepangi aka seragam di ama. Nata Jepangi aka hiasan Natal. Nata Jepangi aka perayaan. Tapi kita tidak bertemu dengan yang kita rayakan itu. Banyak orang-orang Kristen demikian. Kenapa kami katakan demikian Bapak Ibu? Kami bukan mau pesimis. Tapi memang pertemuan itu sebenarnya ikut mengubah, ikut bau kita. Ikut adong tuh hamu bau ni roha, hamu bau ni pikiran, hamu bau ni haporsyal. Lam tugu haporsyal. Lam sumur akahosong. Lam sumur akalat. Lam tubuh akaholong ni roha. Maka ketika kita bertemu dengan Yesus itu, segala sesuatunya mengubah kehidupan kita untuk arah yang lebih baik. Saulat naik. Marhiti-hiti pesta Natal. Natarayao sasitong nak manginang. Disamati kita. Neng pajupang do debata. Neng pajupang do Yesus. Marhiti-hiti aka pesta Natali. Jadi ketika kita merayakan pesta-pesta Natal, kita akan melihat bagaimana sukacita kita. Sukacita karena Kristus itu telah lahir bagi kita. Lasni rohatta, alenang tubuh do Jesusi, alenang dijamit do hape hita, dan gabi partohap pita dihamatea, alay gabi partohap dihanguluan salilin-lilin. Na padua damang dainan nalonga di bagas at Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jami taon nang dipasahat hita ganuk marsada-sada damang dainan. Akajolma na mamuji jala pasangapod di bata. Majalo barite di bagasan lasni roha. Atau tubuh di Tuhan Yesus pasti amangina. Tubuh imana di bara dipinakan di Betlehem, di daerah ima Judea, Kabupaten Syria. Dia lahir di sana. Maka tentu itu sebuah kepastian. Gudang dong maka jongjokon. Dak kolang ima suruh-suruan. Alai doa keparmahan. Maka ketika kita mendengarkan berita itu, maka itu harus membuat kita bersukacita. Bahasa malas ngerohita manginang. Alana nungaro HP Yesus si pajupang dohotita mangalir akahadanio. Maka sukacita kita yang terbesar di dalam perayaan Natal bukan karena kita mendapatkan sesuatu yang baru. Pakaian baru, sahabat baru, teman baru. Tetapi yang paling utama membuat kita bersukacita karena sebuah jaminan yang benar-benar nyata bahwa Tuhan menunjukkan kasih yang begitu luar biasa. Alinido dokonima di bagasan Yohanes 3:10. Ala nasongono doholongi rohani di batatu portibio. Pola do dilehot anak nana sasadai. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal. Tujuannya satu, yaitu supaya setiap orang yang menangis karena dosa, yang terhukum karena dosa, menjadi bersukacita karena sudah dimenangkan lewat Yesus Kristus. Dapat pun sehali damang dainang na hinolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Buhado ima kajol mana pasangapod di batang. Di bagasan ngulu nasi gadu pari marhite itu pesta Natal. Di bagasan ayat 10 sia di do iya si Maria di pio dohatai sudina jale di pasor kusor di bagasan dohana. Nah kita pe manginang ikut mata pio dohatani di bata, ikut tapio doha kabarita las ni roka, ikut tapio doha tubuh ni Yesus Kristus di bagasan rohata tapa usor-usor dak kolang tapa usor-usor. Alay taulahon marhite-hite akaulan na dinggan
parangin na dinggan songo dalat tapas sangapon di bata. Tayo mamanginang. Baritalas ni Rohan nga sahap tu hita. Baritalas ni Rohan nga rak dohot tita. Baritalas ni Rohan nga tajalo di bagasan parngolota. Alinita barita ho matotong ibana. Di bagasan akangulota si Gadopari. Maka tahun 2024 kita komitmenkan diri kita. Saatnya kita menyampaikan manang pasahaton akka baritalas ni Rohan. Taringok dinggan basa ni debata, taringok basa-basa ni debata, tuak kahumalyanta, asa akka humalyanta pe takas manada debata ng tubuhi, debata na tahapor siyai, debata na magkaholongi hitay, totong magkaholongi ganuk jolma di bagasang ulo na si Gadopari. Amen, martanya kita. Muliatin mahu pasarwa nami tuho debata Jehovah. Didinggan di basam di asin Roham. Di paloso hami Tuhan taruli marhiti-hiti hatam dia pada partikian. Ajari hami Tuhan. Maka ngulun hatami asa totokan mamuji jala pasapon guarmu na badia. Di bagasan ulaon. Di bagasan ngulun nami ganuk marsada-sada. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami Tuhan. Amin. Oras madihita damang dainang selamat Natal. Tuhan matatong mamasu-masu mangaramuti salut na kangulut na si Gadopari. Horas.